¡Vamos, dice! Señor, esa noche. Está programado para el a mañana la presencia de sonido con sonido de Anquilla. ¿A dónde nos vamos? A alcanzarlos a Santa María. Santa María mañana. Esa es la presencia de los hermanos hermanos y los saludos estrella. Esa misma Isabel, señora. ¿Dónde está el chiquita familia? A mi parte del Señor de religión, se llaman de ti, y se única que se divierte en las señoras a las todos hijos, ¿no dicen? Amigo, levanta la mano porque no te veo, eso, en el sentimiento cristiano, San Francisco de Guanajuato. Levanta tu mano, caballo, porque no te veo. Estamos aquí saliendo musical muy especial para que se está mandando y se va. Pinche bailador, me dice, pinche bailador. ¿Ok nos están discutiendo ustedes tampoco? Eso, si no les dices una mamada, el sobrino del canal, señores, se llama sonido estrella. A ver, pues sube claro, ahí caro, caro bajate, mi chavo.